Conndae Mhuigheo, nó inis teachtain airg le Antóin ó Raftery. Inis teachtain airg beag an ládul chun síne, is tar éis na féle bríde ardóig mé mo cheol, ó chur mé mo cheannaí ní stoppig mé chuithe, go seasigh mé híos I lár Conndae Mhuigheo. A glár chlána bhris ves mé an chiadíthe, is a malad hef híste, ho sós mé gól, go cuilteach rachad go néanad cuat vísa an, I bhogus gá bhíle go béal an átha fór. Ó fágam le hochte go nairíonn mo chríse, mar éiríonn san ghaidh nó mar scapas san cheo, nóir smaoiníonn mar chearra, nó ar ghaling taobh híste, ar sceachach a bhíle, nó ar phláinte Mhuigheo. Cíléadáin an baile a bhásan gach níhon, tá sméar so craobhan is meas ar gach sort, stá mingsime hasamh I gceart lár mo ghaoine, de meoch an í stíam gus bhain ar í seo.